ʻoku ou fakaʻapaʻapa atu ki he fakaʻofoʻofa ʻo e ʻunivēsi, pea mo hono nāunau taʻemahakulea, ʻoku ʻikai mamotu ʻa ʻene ngāue mei he kuonga ki he kuonga. Pea ʻoku kei fifili mo vakili ha kili fekeli ʻa e tamai ʻa e tangata ki he malava ʻa e ʻunivēsi mo e māmani ʻo ngāue pē ʻiate ia ʻa hono ngaahi ʻi ai mo hono ʻi ai. ʻOku ʻoatu ʻa e fakatapu mo e fakaʻapaʻapa māʻolunga ki ai. ʻOku ou fakatapu atu ki he kelekele ʻo e kakai tupuʻa ʻo e fonua ni, tefito ki he matakali Ngunnawal mo e Ngambri ʻo kinautolu ʻa Kenipela ni. Ma fakahohaʻa atu pea mo Luseane Tuita, Nakao Lafitani, pea mo e talamonū mo e kaungā pōpoaki ʻofa, tau fakamonū ʻa e ʻamanaki aʻusia ʻa e Kilisimasi. Fakaʻapaʻapa ki he kakai tupuʻa ni he ko honau fonua ʻoku mau lave monū ai. ʻOku ou fakatapu atu ki he Taʻahine Pilinisesi ko Lātūfuipeka Tukuʻaho, ʻoku ne meʻa heni, ko e ʻEiki Talafekau Lahi ʻo Tonga ki ʻAositelēlia ni, mo hono kāinga ʻa e haʻa, kau tauhi fonua fale ʻa matāpule, ʻa e kau taki lotu, ʻa e Tonga kotoa pē mei he tapa kehekehe ʻo e kolope ʻoku ke meʻa mai pea te ke meʻa mai ki he polokalama Kilisimasi fakaʻosi ʻo e 2022, ʻa e 2022 mā ua mei he ʻUnivēsiti Loʻau. Ko e folau ne tāʻamanekina ka ʻoku tau tūʻuta mai. Pea ʻoku ou fakatapu atu ki heʻetau fānau, ʻofa pē ke mou ʻinasi mo kimoutolu he polokalama ko eni. Ko ʻetau polokalama ko eni, ʻoku ʻi ai pē hono ngaahi vahevahe, hono ngaahi konga. Ko e konga ʻuluaki te u fai ha pōpoaki Kilisimasi ki he Hau ʻo e fonua, Fale Moheofo mo Haʻa Maʻafu. Pea ki he kau taki ʻo e fonua, fakapolitikale, kau taki lotu, pea mo e ngaahi haʻa. ʻI he konga hono ua, te u ʻoatu ha pōpoaki Kilisimasi meiate au mo Luseane, kae ʻumaʻā Luisa Lātūkefu mo Lātūkefu, mo ʻemau tataki e polokalama mītia faifio ko eni ʻa Loʻau. ʻOatu e pōpoaki ki he poate ʻa Loʻau. Pea ka hili ia, te ma hoko atu mo Luseane, ma talanoa pē mo ʻoatu ʻa e pōpoaki kaungā Kilisimasi fiefia mo e taʻu foʻou monūʻia ki he kau fai polokalama kotoa pē ʻa Loʻau ʻi he taʻu ko eni, 2022. Fakamālōʻia, fakahoungaʻia. Pea he konga tolu, ʻoku ʻoatu ai ʻa e pōpoaki Kilisimasi kiate kimoutolu kotoa pē naʻa mou kau mai he taʻu ni, naʻe ʻomai hoʻomou ngaahi fakakaukau, naʻa mou hanga ʻo tufaki atu e ngaahi polokalama ʻa Loʻau, naʻa mou ʻomai hoʻomou lafo, ʻomai hoʻomou tānaki, naʻa ʻomai hoʻomou fakaanga, ʻa ʻemau ʻofa lahi atu ʻi he ʻamanaki ke hokosia e Kilisimasi. ʻIkai te u toe fakalōloa, te u ʻoange kia Luseane pea te ma hokohoko atu. Luseane, mālō ʻaupito ʻa e aʻusia ʻa e hoʻatā ko eni pea naʻe tuku mai ʻetau polokalama, pea ko eni kuo ta toe aʻu mai eni. ʻI he uike ni ʻosi, uike ʻosi, naʻe ʻosi ʻetau polokalama ʻo fakaʻosi ʻaki ʻetau polokalama Kilisimasi. Fakamālō e lava lelei hoʻo polokalama ʻanenai pea mo Mavi, pea mo Wolf, Esther, ka ʻoku ou tuku atu kiate koe ke ke hoko atu ka ta toki talatalanoa ai pē mo kamata atu ʻa e konga ʻuluaki ʻetau polokalama. Mālō ʻaupito ʻe Siua, kae hoko atu te u hūfanga atu he ngaahi fakatapu ko ē kuo ʻosi aofaki mai ʻe Siua. Kae lava ke fakahoko atu ʻetau polokalama ko eni. Ko e polokalama fakaʻosi eni ki he taʻu ni. Polokalama ē ko ʻetau talanoa pē, ko ʻema talanoa pē ʻaho ni ki he ngāue kuo lava mei he fale ni. Pea mo e ngaahi meʻa ʻoku fai ki ai e fakaʻamu ki he kahaʻu. Ka ko e mahalo ʻe kamata pē ʻetau polokalama hangē ko e fakamatala ʻa Siua ki he ʻoatu e ngaahi pōpoaki kia moutolu kotoa mei he fale ni, mei he Loʻau Multimedia, polokalama ko eni ʻa e ʻUnivēsiti. Mālō ʻaupito. Mālō ʻaupito Luseane, kae fakaʻatā mai e fanga kae ʻoatu e pōpoaki Kilisimasi ke tau kamata. Ko e mahuʻinga pē ia e polokalama ko eni, ko hono ʻoatu e ngaahi pōpoaki Kilisimasi mo e ʻofa. ʻOku ou fakamalumalu atu ʻi he fihituʻu ʻa e ngaahi laine ʻe toputapu ʻi Fangatapu, ʻi Ahi mo e Vunga, ʻi Hala Vahaʻakolo, pea mo e Hala Tuʻi. ʻOku nau femeʻaʻaki pea mo e toa ko Hangai Tokelau. Pea ʻoku femeʻaʻaki ʻa e toa ko Hangai Tokelau mo e ngaahi toa ʻo e tokelau, mo e ngaahi toa ʻo e Tonga, mo e ngaahi toa ʻo Hihifo mo e Hahake. ʻOatu ʻa e pōpoaki Kilisimasi mei he Pule Lahi ʻo e Loʻau, Palōfesa ʻInoke Fotu Huʻakau, pehē kiate au mo Luseane mo e kotoa ʻo e kau fai polokalama ʻa e Loʻau ʻi he mītia faifiu ʻa e Loʻau pea mo e poate. ʻA e mau talamonū atu, pea mo e pōpoaki ʻofa ki he Kilisimasi mo e taʻu foʻou, ki he hau e fonua. Ka ko ia ʻa e tumutumu ʻo e haʻa, mo e tumutumu ʻo e hisitōlia ʻo e fonua. Ko ia ʻa e kalauni ʻoku fiofio koula mo e koka he konisitūtone. Ko ia ʻa e ʻulu ʻo e lotu. Pea ko ʻene maʻimoa ʻa e lotu mo e ako. Mau ʻofa lahi atu ki he hau ʻo e fonua ʻi heʻetau aʻu mai ki he Kilisimasi. Pea mo haʻa mo e ʻofa. Pea pehē ki he Taʻahine Kuini, Nanasipauʻu Tukuʻaho, ʻi he toʻo fatongia mo e maʻimoa fakaʻofoʻofa ki hono tataki mai e fonua he taʻu ko eni, mo hono ngaahi haʻahaʻa. ʻA e hoko mai ʻa e pā ʻa e moʻunga afi, ʻa e hoko mai e peau kula, ʻa e hoko mai e Kōviti. Ka naʻa mo fai ʻa e fakaʻuli ʻi he maʻimoa mei taumuʻa ʻa e hau ʻo e fonua ko e Tuʻi Kanokupolu, ko e Tupou hono ono. ʻOatu ʻa e ʻofa lahi mei he Loʻau. Pea pehē ki he tamasiʻi Pilinisi Kalauni Tupoutoʻa ʻUlukālala, ko e ʻulu ʻo Haʻa Maʻafu, kau ai e Taʻahine Pilinisesi Pule, Sālote Mafileʻo Pilolevu Tuita, mo e kotoa ʻo Haʻa Maʻafu. Ko e hā ʻoku ne langomi ʻo tuʻu pale tuʻa ki Haʻa Moheofo, pea mo e hau ʻo e fonua. Ko e hā ʻoku ne fakatoka ʻa e ʻaho ni mo e kahaʻu ʻo e fonua. Kuo ʻoatu ʻa e ʻofa lahi ki he houʻeiki nōpele ʻo e fonua, ʻa e Sea ʻo e Fale Alea, nōpele fakafonua, pea pehē ki he houʻeiki kotoa ʻo e fonua, ʻa e Palēmia Huʻakavameiliku, pea mo e kau fakafofonga ʻo e Kapineti, pea mo e kau fakafofonga ʻo e Fale mei he ongo. tēpile. ʻOatu e ʻofa ki he kau taki lotu kotoa pē ʻi Tonga mo muli. ʻOku ʻikai ke ʻi ai haʻamau meʻa ʻe maʻu, ko e pōpoaki ʻofa pē mo e talamonū. Fakatauange ke mou maʻu ha Kilisimasi fiefia mo ha taʻu foʻou monūʻia. Fatongia e Loʻau, ko e lelea pē. Hangē ko e tala ʻa e taʻahine ko Kuini Sālote Laʻā-ʻo-ku-ongo-fonua. Ko e manu ʻe kahou lelea pē, heʻene vahevahe ʻa e ʻilo. Pea ʻoku muia pē ʻa e fatongia tupuʻa ko ia. Ka mau ʻofa lahi atu. Kapau naʻa ʻi ai ha lea naʻe tō ki tuʻa pe hema, mau hūfanga atu ʻi he ʻaloʻi ʻo e tamasiʻi pilinisi. Ka ʻoku mau ʻofa lahi atu. Luseane, ko e konga ʻuluaki ʻetau polokalama. Ka ko e hā e meʻa ʻoku ke fie tānaki mai, pea te ta hoko atu ai ki he konga ua ko ʻetau pōpoaki ki heʻetau kau poate. Mālō. Mālō ʻaupito Siua. Pōpoaki ko ia mahuʻinga ʻaupito hono fakahoko e pōpoaki ko ia mei he poate ʻa e Loʻau, Chancellor, ke fakahoko atu ki Falelahi. Kae kehe Siua, ko ʻetau fiefia pē he ʻaho ni ʻi he fai e polokalama ko eni, ko ʻetau fiefia ko ʻetau aʻu mai ki he ʻaho ko eni. Fakaʻosiʻosinga eni e taʻu, lava e ngāue lahi ʻa e kakai hono kotoa ʻi Tonga mo muli mo e ʻū feituʻu kehekehe. Ko e taʻu eni, ko e taʻu faingataʻa eni ki Tonga. Hoko e ngaahi meʻa lalahi. Ka ʻoku hangē ko e lau ko ʻetau come through with flying colours. Pea hangē ko e lau ʻanenai, ko e lave ʻanenai ki he Taʻahine Kuini. Kuo lahi e ʻū polokalama kuo fakahoko mai ke tokangaʻi e fonua mo tokoniʻi e siʻi kakai e fonua. Pea ʻoku tau fiefia pē mei muli heʻetau sio atu ki Tonga mo ʻetau mate ʻofa ki Tonga. Ko ʻetau foʻi nofo ko eni he ʻaho ni, ko ʻetau nofo pē ʻo manatu melie ki Tonga. Talatalanoa pē ki Tonga, mau ʻi muli ni pē ka ko homau loto mo ʻemau ʻofa ʻoku ʻoatu ki Tonga. Kae kehe mālō, mahalo kuo tau hoko atu eni ki he pōpoaki hono hoko, ʻe Siua. Mālō Luseane, ko e pōpoaki Kilisimasi Taʻu Foʻou monūʻia ʻa e Loʻau, tau hoko atu ki ai ko ha fakaʻapaʻapa ki he kau poate. Meia kimautolu kau fai polokalama, mei he Maʻananga Kenipela ni, tefito kiate au. Pea pehē kia Luseane, pehē kia Luisa Lātūkefu mo Lātūkefu. Kae ʻumaʻā foki ʻa Lavinia Pōhiva, pehē kia Sēkope Pōhiva. Kae ʻumaʻā ʻa JJ, Sēkope Junior, pea pehē foki kia Paula, kae ʻumaʻā Mavi, pea mo Wolf, pea mo e toenga e kau fai polokalama mei Kenipela ni. ʻOatu ʻa ʻemau ʻofa mo e fakamālō ki heʻetau poate, kamata pē mei he Pule Lahi, mei heʻetau Chancellor, Palōfesa ʻInoke Fotu Huʻakau, pea pehē foki ki heʻetau Vice Chancellor, Palōfesa ʻIlaiasi Tupouʻofa, mālō ʻa e tokoni mo e ʻofa. Pea mo e poupou mo e fai fatongia maʻa e Loʻau. Pea kehe kia Palōfesa Malakai Koloamatangi, kae ʻumaʻā foki ʻa Mafi, Seuli Mafi, ʻa e ʻofa lahi atu. Pea ko e toenga foki kau poate ia ko Luisa pea mo au. Ka ko kinautolu ko eni ʻoku ou fakahoko atu ki ai, ko e ʻuhinga ko nautolu he poate ʻoku ʻikai ke nau kau mai ki heʻetau fai ʻa e mo hono fakalele polokalama. Ka ʻoku ʻoatu ʻa ʻemau fakamālō lahi, kapau naʻe ʻikai ke mou kau mai ʻi he talu e kamata ʻa e Loʻau, heʻikai ke aʻu e Loʻau ki he tuʻunga ko eni. Ka ʻoku mau ʻofa lahi atu kiate kimoutolu ʻi he ngaahi poupou kotoa pē, ʻofa ke mou maʻu ha Kilisimasi fiefia mo ha taʻu foʻou monūʻia. ʻIo Luseane. Mālō ʻaupito ʻe Siua. Ko e fakakaukau hake ʻoku ou fiemaʻu ke toe ʻai pē ha pōpoaki ʻofa ʻaʻaku ia mo ʻeku talamonū kia Palōfesa ʻIlaiasi ʻOfa, Filieta pea mo Grace. Kapau naʻe ʻikai ʻa ʻIlaiasi ʻOfa, Palōfesa ʻOfa, he ʻikai ke lava e polokalama ko eni. Ko ʻene ngāue eni ʻoku mau lava ai ʻo fai polokalama atu mei he Loʻau mo e ngaahi studio fakaʻofoʻofa ko eni ʻa Loʻau. Ko e ʻuhinga ko e ngāue mahuʻinga mo lahi ko ia ʻa Palōfesa ʻOfa. ʻOku ou ʻofa lahi atu kia moutolu ʻi Texas. ʻOfa pē ke mou maʻu ha Kilisimasi fiefia. ʻOfa atu. Ma ʻofa lahi atu ʻaupito. Pea tau look forward ki he taʻu kahaʻu ki he ngaahi fokotuʻutuʻu foʻou ʻa e palōfesa ko eni, ki hono fakalele ʻa e mītia faifio, pea ʻoku mau look forward ki ai ʻaupito. Mālō. Mālō ʻaupito, Luseane. Kae tuku mai, kātaki. Houʻeiki mo kāinga, ke tau hoko atu ki he konga hoko. ʻA ia ko e konga hoko, ko e pōpoaki ki he Kilisimasi mo e taʻu foʻou monūʻia ki heʻetau kau fai polokalama. Kātaki. ʻA ia ko e ta haʻu leva ki ai, te tau kiʻi ʻalu ki heʻetau studio lahi. He ko e ʻuhinga he kuo ʻosi ʻomi ki ai ʻenau tā. Kuo ʻi ai ʻa e ngaahi ʻata ʻo ʻetau kau fai polokalama, pea ʻoku kau ai pē mo e niʻihi ʻa ʻetau kau poate ai, ʻa ia ʻoku nau kau ʻi he fai polokalama. Kae tuku mai ke ma kamata atu, te ma kamata kongokonga atu pē ʻa e ʻoatu honau ngaahi ʻata ʻa e kau fai polokalama, pea mo e talamonū Kilisimasi mo e taʻu foʻou monūʻia. ʻIo. Tuku mai ke tau kamata leva. Ko e ngāue siʻisiʻi ʻa e meʻa ko eni pea ko e kakai ko eni ʻoku nau kau mai he fakahoko e polokalama ʻa e Loʻau. Ko e fuʻu ngāue lahi ʻaupito pea ma, we're very grateful. Ma fiefia mo fakamālōʻia ʻe moutolu hoʻomou fie kau mai mo hoʻomou ngāue lahi ke fakahoko ʻetau ngaahi polokalama ko eni he taʻu ko eni ʻoku lele mai ke fakaʻosiʻosi atu he taimi ni. ʻA ia Siua, ʻoku ke fie talanoa ki heʻetau kau fai polokalama ko ena ʻoku ʻai ke fakamālōʻia ai? Ko e meʻa ʻoku ta hoko atu ki ai, Luseane, ko e ta fakamālōʻia ʻi ko eni ko ʻetau kau fai polokalama eni neongo kau ai ʻa e mēmipa ʻa e niʻihi ʻo ʻetau kau poate. Moutolu eni mou ʻasi atu he ʻata, ʻa ia ko Palōfesa ʻInoke Fotu Huʻakau, mālō fakahoko mai ʻetau polokalama he taʻu ni, pea mo e ngaahi tuku taimi mo e tuku fakakaukau. Ma fakamālōʻia ʻo ʻoatu e talamonū Kilisimasi, pea pehē foki kia ʻIsileli Tuʻitavuki, Puleiku, ʻofa lahi atu kiate koe, mālō ʻaupito kimoutolu kotoa ko eni, ko Joe Fifita, Kolo Fakaanga, pea mo Paula Monta Maʻu. Moutolu kotoa ni, kotoa ʻasi atu he meʻa, ʻoku ʻoatu ʻa e talamonū Kilisimasi, pea mo e pōpoaki ʻofa, ʻa e ʻofa ke mou maʻu ha Kilisimasi fiefia mo ha taʻu foʻou monūʻia. Luseane, ʻi ai ha meʻa ʻoku ke fie tānaki mai ʻi he kau tama ko eni? Toe ʻai pē ʻoku ʻofa lahi ki he hoa ʻofaʻanga ʻo ʻIsileli Tuʻitavuki, ʻa Langitoto. ʻOku ou ʻofa lahi atu ki ho fofonga Langitoto. Maybe one day soon te tau kiʻi meet up again. Ka ʻoku ʻoatu ʻoku ʻofa lahi kia moua mo e fāmili meia māua. Mālō. ʻOfa atu Langitoto, mālō Luseane. Ko e moutolu kotoa ko eni, fakafiefia mo e ngaahi fakakaukau, mo e ngaahi ʻuhinga, mo e fakaʻuhinga faka-Loʻau ʻi heʻetau ngaahi polokalama. Kae tuku ke tau hoko atu ʻe Luseane ki he hikinga hoko. Ko ʻetau hikinga hoko eni, ʻoatu pē toe fakamālō kia Palōfesa ʻIlaiasi ʻOfa, Tupou ʻOfa, hangē ko e talanoa ʻa Luseane ʻanenai, ko e lele kātoa e mītia faifio ko eni, ka naʻe ʻikai ko ē mo Filieta ki hono tataki mai ʻetau ngāue mei hena, heʻikai pē lava meʻa ia mei he tafaʻaki ko eni. ʻOfa atu kiate koe ʻe Tupou, pea pehē kia Luisa Lātūkefu, ko eni ʻoku ke kei ʻasi mai, ke toe ʻasi mai pē Luisa ʻoku ke kau he polokalama. He kau fakalele polokalama pea toe poate. ʻOatu ʻema ʻofa kiate koe, pea pehē kia Sylvester Tonga. Sylvester foki ʻoku ʻi he ʻUnivēsiti ʻAokalani, Luseane, pea ʻoku founder ia VPO ena. Pea ʻoku toe Loʻau pē. Pea pehē ki heʻetau sea ki Tonga, ʻa Tupou-mo-Lotuma Losini Uata, Mālō, fakamālō atu kia Maʻata ʻi he fai mai ʻetau fatongia, pea pehē kia Siu kae ʻumaʻā foki ʻa Holosini Siʻi. ʻOatu e talamonū ʻa kaungā Kilisimasi fiefia mo e talamonū atu ki he Kilisimasi mo e fakaʻosi taʻu. Kae ʻumaʻā foki ʻa Lehāpoto mei Kauhalaʻuta, pea mei he tama pilinisi tumutumu ʻo Kauhalaʻuta, Kalaniuvalu, ʻoku fakamālō atu kia Lehāpoto, pea pehē kia Siosi. Fakapoupou mai ʻa Siosi ki he polokalama ʻa Lehāpoto, ʻoatu ʻa e ʻofa lahi. Pea pehē ki he fāmili ko eni, ko eni kuo nau ʻasi kātoa mai fāmili, ʻa ia ko ʻenau fai polokalama kotoa pē, ko Siua pē naʻe ʻikai ke fai polokalama. ʻA ia ko Siua eni kiʻi tamasiʻi siʻisiʻi, Lavinia ena, ko Paula, ko Sēkope pea mo JJ. Luseane? Ko u kiʻi fie talanoa ki he fāmili ʻo Sēkope mo Lavinia Pōhiva. Ko e kiʻi fānau ko eni fakaʻofoʻofa ʻaupito ʻe na meʻa ʻoku lava. Mo tamaiki lalahi ʻa Paula Monta pea mo Sēkope Junior. Ko e foʻi taʻu ko eni, ko ʻena lele ko ē ʻi heʻena sipoti, mo ʻena ako, naʻa na maʻu e ngaahi pale lalahi ʻaupito, ʻaupito. Ko e ʻapiako ko ē ʻoku ʻi ai ʻa Sēkope Junior, Erindale College. Ko e ʻapiako ko ia, ʻoku ʻi ai pea mo Paula Monta. Ko e ʻapiako ko eni ʻoku ʻiloʻi ʻe Kenipela ko e ʻapiako pē ki he tamaiki sipoti talēniti ia. ʻA ia ʻoku ʻikai ke hū pē ha taha ia ki he kolisi ko eni. ʻOku fakasio pē ʻe he kolisi ko eni e tamaiki tuʻukimuʻa ko ē ʻi he taʻu ko ē ʻo e kolisi. Pea nau fakaafeʻi leva, pe ko e hā e tamaiki ʻo feinga ke nau hū ki ai. ʻOku ʻi ai e ongo tamaiki ko eni pea naʻe maʻu e pale lahi ʻo Jacob Junior. Ko ena ne maʻu e sipoti lahi taha mo e ʻiloa taha ko eni kolisi. Maʻu ʻe Paula Monta e meʻa mei heʻene judo, ʻalu ki he ʻū meʻa, competitions lalahi naʻe fai ʻi Christchurch, ʻi Nuʻusila, pea lele heni ʻi Perth. ʻA ia ko e ongo tamaiki ʻoku na mālie ʻaupito ʻena meʻa ʻoku fai, ka ko e fai foki ʻuhinga ko ʻena mātuʻa. Ko Lavinia naʻa ne maʻu, kuo maʻu ʻene master ʻi he nursing, pea ʻoku toe hoko atu eni ke ne fai toketā, pea ne toe maʻu e pale ʻiloa ʻaupito ʻi Kenipela ni ʻe Siua. Naʻa ne maʻu, ʻio. ʻA ia ko e kiʻi fāmili ko eni ʻoku mau ʻofa lahi atu kia moutolu. ʻIo. Mo e ngāue lahi ʻa e ongo mātuʻa ko eni ke nau ʻohake ʻena kiʻi fānau ʻo feinga ke nau, you know, to be committed to whatever they're doing. ʻAupito, ʻaupito. ʻIo, Luseane, ʻoku fakafiefia he ʻoku teʻeki ai ke u laveʻi ha fāmili pehē he ʻetau nofo heni pea ʻoku ou fakaʻapaʻapa, ē? Ki he ngaahi fāmili, ʻa e ngaahi meʻa ʻoku hoko ki he kiʻi fāmili ko eni ʻa eni naʻe talanoa atu ki ai Luseane. Pea ʻoku toe ʻoatu ai pē ʻeku ʻofa lahi kiate kimoutolu, ʻa Lavinia pea mo Sēkope, kae ʻumaʻā moutolu kotoa pē. Pea ʻoku ou tui hangē ko ena ke talamai Luseane kuo nau ō Kilisimasi ki Brisbane, ē? ʻIo, ʻio. Kae sai, ka tau foki mai ke hoko atu ʻa ʻetau talamonū ki he ʻikinga hoko ʻo e kau fai polokalama ʻa e Loʻau. ʻOku ou fie mention pē ʻe Siua. ʻIo. Kātaki. ʻA Luisa mo Lātūkefu. Mahalo ko Luisa mo Lātūkefu ko e pou tuliki ia ʻa e Loʻau ʻi Kenipela ni. ʻIo. Kapau naʻe ʻikai nau ʻi ai, mahalo te ta kiʻi fakaʻofa ʻi Kenipela ni. Ka ʻoku nau ʻi heni maʻu pē, tokoni maʻu pē. Pea ko hangē ko e lau ko ē ʻa e meʻa ʻoku, behind every successful man, there's a woman pushing. ʻIo. ʻOku kiʻi kehe he talanoa ko ē kia Luisa mo Lātūkefu. He ko Lātūkefu ʻoku pushing from behind ʻo poupou mālohi ʻaupito. Pea ʻoku ʻikai ke fai pē kia Luisa ʻoku siʻi fai mai ʻene ʻofa kia maua. ʻIo. Lātūkefu, ʻio, ʻofa lahi atu. ʻOfa lahi atu kia Lātūkefu. ʻOfa lahi atu kiate kimoua, tefito kia Lātūkefu, ʻoku tuʻu mei he tuʻa puipui. Ē? Pea ko ia ʻoku ne ʻomai, fakaivia mai ʻa Luisa he fai e fatongia Loʻau mo e ngaahi fatongia kehe. Pea pehē ʻoku kau ai pē mo au Luseane, ʻoku toe, ʻoku ʻikai ke ngata pē ʻa Luisa Lātūkefu, toe fai mai kia koe ʻa ʻene tuʻu mai pē mei mui ʻo pale tuʻa mo langa vaka mai, ē? Kae kehe tau hoko atu, tau foki ki heʻetau lisi, ʻa ia ko e tau hoko atu eni ki he ʻikinga hoko, ʻa ia ko e ʻikinga hoko eni. ʻA ia ko e tau haʻu eni kuo Tau fakaʻapaʻapa ki he taʻahine ko Kuini Sālote, he ʻoku kau mai ia heni. ʻA e ʻofa lahi atu kiate koe, pehē kia Palōfesa Futa Helu, ka ko ʻetau haʻu eni kia Palōfesa Tēvita Kaʻili. ʻA e fakamālō lahi kiate koe Kaʻili, Maui Tāvā he ako, Loʻau Maui Tāvā he ako ʻi hoʻo tuku taimi ka ke kau mai ki he polokalama Loʻau he uike ua kotoa pē. ʻOfa lahi atu kiate koe, talamonū atu kiate koe pea mo e fāmili, mo e ngāue ʻoku fai ki he Kilisimasi, ke maʻu Kilisimasi fiefia, taʻu foʻou monūʻia, pehē foki kia Leonaitasi Hoponoa, Toketā Leonaitasi, ʻofa lahi atu kiate koe, neongo kuo mole atu ʻa Tipaleli, ka ʻoku ke kei kau mai pē ki heʻetau ngāue, pea ko ai ʻa e fakamālō lahi kiate koe. Pea ko Sēkope pē mo Laminia, ʻoku na ʻasi heni ʻo na tā tokotā, ʻofa atu, naʻe ʻosi fai e lave kia kinaua ʻanenai, kae fakaʻosi kia ʻAisake Tuiono. ʻAisake Tuiono, ʻoatu ʻa e ʻofa lahi kiate koe, neongo naʻe haʻu ʻetau polokalama pea tuʻu he taʻu ni ko e ʻuhinga ko ha ngaahi ʻuhinga fakaesino kiate koe, ka ʻoku mau ʻofa atu kiate koe ʻi Nuʻusila, mo e ngaahi faitoʻo kotoa pē ʻoku fai kiate koe, mālō ʻaupito e fakahoko ʻa ʻetau polokalama, ʻofa lahi atu kiate kimoutolu hono kotoa pē. Luseane? Mālō ʻaupito Siua. ʻIo, mahalo ʻoku sai ia ko e tau hoko atu ki he ʻikinga fakaʻosi, ko ʻetau kau fai polokalama, ʻa ia ko au eni mo Luseane pea mo Mavi, naʻe toki kau mai foki eni ʻa Ufi, ʻoku toki kau mai Ufi he ʻaho ni, naʻe fakafokifā pē talamai Ufi ke hū mai he ʻaho ni. ʻA ia naʻe ʻikai ke lava ʻo ʻomai ha tā ʻo Ufi, ka ʻoku ʻoatu ʻa e meiate au pē fakamālō kiate koe Luseane, ʻi hoʻo tuʻu mai ʻi he tataki mai ʻetau ngāue Mītia Faifio mo e ʻUnivēsiti Loʻau, pea ʻoku ʻoatu ʻa e fakamālō lahi kapau naʻe ʻikai koe ʻoku, hangē ko ʻeta talanoa ko ē kia Luisa mo Lātūkefu. ʻOku ke ʻi he, ʻoku ʻikai ke ke ʻi he tuʻapuipui, ʻoku ke ʻi he tafaʻaki pea taimi ni ʻoku ke ʻi muʻa ʻo tataki atu ʻo kamata ke ue holo he ngāue. Kae ʻoku ʻoatu e fakamālō lahi kiate koe he taʻu ko eni, neongo naʻe taimi naʻa ke kiʻi helaʻia, ongosia pea faingatāmaki fakaesino ka naʻa ke kei kau mai pē ʻo aʻu mai pē eni ki he ʻaho ni, ʻoku teʻeki ai pē ke ke fuʻu ongoʻi lelei ka ʻoku ke kau mai pē ke fakahoko ʻetau polokalama, pea ʻoku ʻoatu e fakamālō pehē kia Mavi, pea mo Wolf. ʻUluaki kia Mavi, fakamālō lahi kia Mavi, ko e polokalama eni hono fā Mavi, pe ko hono tolu he ʻaho ni, ki heʻene fakahoko lelei e polokalama, pea mo ʻene loto ke ʻai ʻene polokalama ko e Ask Mavi. Kole mai kia Mavi kae ʻoatu e tali, ē? Pe ko hoʻo fehuʻi mai, ē? ʻA ia fakamālō atu kiate koe Mavi, pea pehē foki kia Wolfi, hono tuongaʻane, ʻa ia naʻa na fai polokalama ʻanenai mo Luseane lea fakapapālangi. Ka te u fakafoki atu kiate koe Luseane. Mālō ʻaupito Siua, mahalo ko e kiʻi mamahi ʻoku vaʻe, mahalo ko e lahi ʻeku ʻaka atu ʻo sea mei mui, ē? Ke fakahangatonu, ke ʻai pē koe ke direct you. Ke mahalo ka ʻai ke tuku ʻeku ʻaka ʻo sea kae siʻisiʻi e mamahi ʻoku vaʻe. ʻIo, ʻoua te ke toe ʻaka e sea Luseane. Ko e meʻa ʻa e ʻOtu. ʻAka e foʻi wheel ko ē sea he ʻoku leta molū. ʻOua ʻaka e sea. ʻOiauē. Kae kehe, mālō pē ʻetau aʻu mai ki he taimi ni mo e lava ʻo kei fakahoko atu e polokalama mei heni. ʻIo, ko e hoko atu Luseane, ko e ʻoatu e pōpoaki Kilisimasi fiefia mo e taʻu foʻou monūʻia ki he kau ako kotoa pē Loʻau ʻi muli mo Tonga. ʻOku mou kei fai fatongia ʻi heʻetau ngaahi koosi, pea mo e kau Loʻau pē ʻoku ʻikai ke nau ako he Loʻau, ka ʻoku nau tui ki he ngaahi fakakaukau, pea mo e ngaahi filosofia ʻa e Loʻau, ʻoatu e talamonū kiate kimoutolu kotoa pē mo homou ngaahi fāmili ke mou maʻu ha Kilisimasi fiefia mo ha taʻu foʻou monūʻia. ʻIo, Luseane? ʻAupito, ʻaupito. ʻOfa lahi atu kia moutolu. Mālō e kei fai e ako. Ka ko e ʻai pē ke kiʻi fakavavevave e ako, ke tau sio ki he taʻu foʻou. ʻAi pē ke kiʻi hangē ha kiʻi quick start he kamata e taʻu, tau kiʻi lele ke omooma atu ai. He ʻoku taimi niʻihi mahalo ko e meʻa ko ē. Kiʻi fakamohemohe ʻa Siua, fakamohemohe ʻa e kau ako ia. ʻE, hoi mo e kāinga, ko e kau ako foki ʻa Loʻau ʻoku ako pē ia ki he ʻalu ki, ke pehē mai faifekau, ʻoneʻone ke ʻoneʻone, makamaka ke makamaka, ē. Pea ʻoku takitaha ʻalu pē heʻene feinga ka mau hanga atu ko e niʻihi ʻoku nau maʻu honau ngaahi fakaʻilonga, certificate mo e mataʻitohi he taʻu foʻou. ʻI Tonga, ʻi ʻAokosi mau fokotuʻutuʻu atu ki ai, pea ko e fuofua fakanofo mataʻitohi ia ʻe Loʻau ʻoku fai ai ʻa e tui teunga, ʻa e Loʻau graduation uniform. Pea ʻoku lava foki mo hono huufi ai ʻa e laipeli ʻa Loʻau, fakamālō atu ki he pule Loʻau ʻi Tonga, ʻa Tupou-mo-Lotuma, pehē kia Maʻata, mo kimoutolu ai, Lehāpoto, ʻi hono fai ʻetau fatongia, mo e pukepuke mai e pukepuke fufula e fatongia ko ia mo hono fokotuʻu ʻetau laipeli mo hono fakaʻosi e ngaahi ngāue kotoa pē ʻoku mau hanga atu ki ai ke taʻu foʻou mo fakahoko ai ʻenautolu kuo ʻosi ke fakanofo ʻenau ngaahi mataʻitohi mo e ngaahi certificate, Luseane. ʻOfa pē lelei atu he taʻu kahaʻu he tau lele atu ko eni ʻe lava e fai ha folau atu ki Tonga. Ko e fakaʻamu ia ke lava fai atu e kiʻi folau ki Tonga, ka ko e all going well, hangē ko e lau. All going well, te mau ō atu ki Tonga, ke fakahoko e ngaahi fatongia ko eni ʻoku ʻai ke hoko atu ki Tonga. Kae mālō ʻaupito hoʻomou ako. Mālō e faʻa fetuʻutaki mai mo e tokoni mai. Mālō. Mālō ʻaupito, pea ʻoku ʻatā pē ki ha faʻahinga taha pē fetuʻutaki mai ki Loʻau ke kau ʻi heʻene ngaahi polokalama ako vahaope pe ko e online. Ko e fakaʻosi ʻoku ʻoatu, Luseane, ʻa e pōpoaki fiefia talamonū Kilisimasi pea mo e taʻu foʻou monūʻia ki he Tonga kotoa pē naʻa mou meʻa mai, mo kau mai ki he polokalama ʻa e Loʻau. Pea mo e Tonga kotoa pē naʻe teʻeki ai ke ke meʻa mai mo kau mai, ka te ke toki meʻa mai ʻi he kahaʻu ʻo mamata he ngaahi polokalama ʻa e Loʻau. Kapau te ke mamata heni, kimuʻa Kilisimasi mo e fakataʻu, ʻoku ʻoatu ʻa e talamonū fiefia kiate kimoutolu, pea mo e pōpoaki ʻofa lahi meiate au mo Luseane, kotoa ʻemau kau fakalele polokalama mo e poate, pea mo e kau Loʻau kotoa pē. Luseane? Mālō ʻaupito, ko e lava e polokalama ko eni mo e lava naʻa fakahoko atu he ko e kakai ʻoku meʻa mai ki he polokalama. Pea ʻoku ma fiefia ʻaupito ʻi he sio hifo ʻoku fai hake ngaahi comment. Pea ʻoku ʻikai ke ma tokanga maʻu kapau ko e comment ʻoku ʻi ai haʻamou taʻetui ki he meʻa ʻoku tala atu. Ko e sai, sai pē ke ʻomai haʻamou fakakaukau, ē. ʻOua pē fakalau mai, ʻe tāmateʻi moutolu ʻe Siua, ʻe toʻo moutolu mei he peesi. Ka ko e meʻa ia ko ē ke fakaanga mo e meʻa, sai ʻaupito pē. ʻOku sai ʻaupito ia, ko e tapu pē lea taʻetaau mo taʻefeʻunga. ʻIo, moʻoni Luseane. ʻIo. Kae toe hoko atu ki he taʻu kahaʻu, ma fiefia ʻaupito ke tau toe fetaulaki pē ʻi he peesi ko eni, ʻi he taʻu kahaʻu ke ʻoatu e ngaahi polokalama, ʻe ʻi ai e ngaahi polokalama foʻou, mo e mahalo mo e kakai foʻou te nau hū mai ki he studio ko eni, pea ma look forward ke ngāue mo nautolu ʻi he taʻu kahaʻu. Mālō. Mālō Luseane, ʻoku ou tui ko e ʻosi ia ʻa e ngaahi polokalama talamonū fiefia Kilisimasi, pea ko e meʻa pē ʻoku ou fie tānaki ʻaki ko e ma ʻofa atu ki homa ngaahi fāmili. Mou meʻa mai, mou vakai mai mei he ngaahi tapa kehekehe, ʻoatu e ma talamonū Kilisimasi ki he tafaʻaki ʻa Luseane, ki he tafaʻaki ʻo e Twitter, pea pehē foki ki he Wolfgram, pea pehē ki he tafaʻaki ʻaʻaku, ki he tafaʻaki ʻa Lafitani, Pouvalu, pea mo e Teu, ē? ʻOatu ʻa e ma ʻofa lahi kiate kimoutolu he teuteu e Kilisimasi, pea mo e taʻu foʻou. Pea ʻofa ke tāpuekina kimoutolu kotoa pē kuo fai atu ki ai e fakahoa mei Falelahi pē, Hau e Fonua, ki he ngaahi tapa kehekehe, ʻofa ke tāpuekina kimoutolu. Ē? Happy Christmas, Merry Christmas and a Happy New Year. Pea ke kei ʻalu atu pē ʻa e ngaahi tāpuaki ki homou ngaahi loto fale. Hangē pē ko e ngaahi tāpuaki ʻoku ma ʻinasi ai, neongo ʻeku faʻa hanga ʻo maumauʻi e ngaahi tāpuaki, ē? Special love to my Nakao family, wherever you are. Moʻoni, moʻoni. I miss you all, and I can't wait to get together with you. God bless you. Have a wonderful, safe Christmas and a Happy New Year. ʻOfa lahi atu. ʻOfa lahi atu ki he Nakao kotoa pē, hangē ko e meʻa kuo tuku mai ʻe Luseane, kae tuku mai ke u ʻoatu ʻa e fakamālō fakaʻosi meia kimaua, ʻa e fiefia lahi ʻi heʻetau ofiofi mai ke tau ikuna ʻa e fakaʻosinga e taʻu ko eni. Pea ʻoku te ongoʻi pē ʻa e fetāpaaki ʻa Hāngai Tokelau mo Hāngai Tonga, ʻa e humu mo e tokelau, ʻa e humu pea mo e toloha, ʻisa, ʻio, ʻa e tuʻu ʻa Maʻafulele mo Maʻafutoka, ʻoku nau hanga ʻo ʻōʻōfaki ʻetau moʻui neongo ʻetau movete ngaahi tapa kehekehe ʻo e kolope. Ma ʻofa lahi atu, mālō mou meʻa mai, ka mou meʻa ā.